بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. 466 битди. 467-нчи гьадис, шу дюньяны ташламакъны гьакъындан, дюньядан аз жыймакъны гьакъындан. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аби Гьурайрат айтды, оьзюгер Аллагь рази болсун деп айтмагъа эринмегиз, Пайхаммардан صلى الله عليه وسلم. قال: لو كان لي مثل أحد ذهبا. Эгер, гьали башгъасына айта тура, янгыз бирине айтылмагъан шу зат, дагъыдасына. Эгер меники болгъан буса Угьуд тав чакъы, Угьуд тав чакъы алтыным, لسرني ألا تمر علي, мени бек шат этер эди уьч гюнню ичинде, уьч гечени ичинде, ثلاث ليال, وعندي منه شيء, мени янымда шондан бир зат да къалмай, битгени мени шо шат этер эди, къыйналмай. Субгьаналлагь, биз нечик къыйналабыз. Не только гетсе. Озокъда, биз неге къыйналабыз билемисен? Биз къыйналабыз, неге тюгюл эсе, ону биз Аллагь учун харжламагъан. Бизден ихтиярсыз машин тийди. Аллагь учун садагъа этген адам герти кюйде, о къыйналамы? Бирев межит къурса къыйналамы? Валлагьи, къыйналмай. Аллагьу Таала ону юрегине шатлыкъ сала. Аллагь къабул этсе. Аллагь къабул этмегенни аламаты, сен садагъа да этип къыйналамысан. Ягь, къайдан гёрдюн этдим. Намусгъа талашып этип къойгъан эдим, дагъы шоланы къырыйына да бармайман десенг, о садагъа болмай уже. О гёземелликни балагьы. Сен гёземеллик этген саялы Аллагь малынгны да алды, сени де къыйнады. Я адамланы арасында дагъыдан-дагъы о Аллагьу Таала ону гётермеди. والعمل الصالح يرفعه, дей Аллагьу Таала. Яхшы амалны Аллагь гётере, дей. Яман этгенсен сен ону, Аллагьу Таала ону, сени атынг нечакъы не этсенг де адамлар билмей дейсен. Алайса сен шону таза Аллагь учун этилген зат, Аллагь ону гётере. Таза Аллагь учун этилген буса, Аллагь, алайса бир айыбынг бар сени. إلا شيء أرصده لدين. Борчгъа къойгъан затым буса тюгюл эсе, шу ал тавдан дагъы зат менде къалмас эди. Ай, шуну къайтарып гьар заман айта тура, гишиге байлавлу борч. Неге борчну айта тура шу ерде? Ола яшларыма, къызларыма къоягъан зат деп айтмады. Борчну айтып турду. Шу гьар заман борчну бек къоркъунчлугъун айтды. Тавлар булан, алтын булан садагъа этсенг де пайда ёкъ экен, борчунгну бермесенг. Шону англашылды чы. Тавларгъа садагъа этсенг де, тавлар чакъы, борчунг шунчакъы да Аллагьны янында уллу зат экен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен намаз къылмагъан, жаназа. Неге къылмагъан? Борчу бар экенин билип. Аллагь билдирген, гёрсетген яда эшитген. Мен къылмайман шугъар деген. Пайхаммар жаназа къылмагъан. Къайда баргъан зат? Башгъалар къылыгъыз деген. Ай, пайхаммар къылмагъан. Булай жаназа къылма ярай, борчу болса да адамны. Бизге ярамай деген зат тюгюл. Пайхаммар къылмагъан. Шунчакъы да пайхаммар оьзю рази тюгюл экенин билдирди. Онда бир асгьаба, мен аламан бойнума деген заманда, шу бойнуна бирев алмай туруп, шогъар жаназа къылмай эди. Гёрдюнгмю, борч нечик яман затдыр. Аллагьу Таала, я Аллагь, о саялы гьар намазны артында охула. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن деп, и шонда борч да бар. Борчдан Аллагь сени, бизин сакъла деп. Мунда бир дагъы зат айтды. Эгер Муса, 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 Муса деп эшитгенсиз, я Мусаны къой, Иса деп тюгюлмю? Мусаны къоюгъуз, Муса, эгер булай болгъан буса, олай болгъан буса, шайтанны къапуларын, فإن له تفتح أبواب الشياطين. Шайтанны къапуларын ача эди. Бирев оьлген буса, олай бармагъан буса, оьлмес эди. Шайтан адамны гьалак этме сюе. Олай этмеген буса, бузулмас эди деп. Шо зат согъулгъан, шулай яхшылыкъгъа тюгюл эсе. Валлагьи, болгъан буса эркинлигим, межит этежек эдим. Ёл этежек эдим. Валлагь, заманым бар буса, муталим болажакъ эдим. Англай, шу яхшы затгъа къолламагъа Мусаны ярай. Исаны да ярай, пайхаммарны атын къолламагъа. Экиси де ярай. Амма дагъы затгъа لو, Муса деген зат, къумукъча Муса ярамай. Арапча Мусаны аты ярай. Муса пайхаммарны аты булан тилеме ярай. Иса пайхаммарны аты булан тилеме ярай. Нечик тилеме ярай? Гьали шунда, гьали шу тилеме ярай дегенде, бизин бириси левисор англай, пайхаммардан тилей деп. Биз пайхаммардан тилемейбиз. Пайхаммарланы атыны гьюрматындан тилейбиз. Оьз башыбызгъа тилемейбиз. Аллагьдан тилейбиз. Сонг да ону ким уьйретген бизге? Пайхаммар уьйретген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, эртен намазгъа онда язарман. Эсиме салса, акай, башын тутгъан группаны. Пайхаммар эртен намазгъа гелгенде айта болгъан: «اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد صلى الله عليه وسلم، أعوذ بك من النار», – деп. Аллагьым, сенден, сени булан тилеймен. Жабраилни Аллагьы, Микаилни, Исрафилни ва Мугьаммадны Аллагьы деп оьзюне къоша болгъан. Сени булан жагьаннамны отундан сакъ боламан деп. Шу сыйлы адамланы, сыйлы малайиклени, сыйлы пайхаммарланы атын къошмакъ, муна шулай гьар бир затдан гелген бизге. Биз адашмагъанбыз, пайхаммарлардан да гечмекни тилемейбиз, оланы арагъа салып, оланы гьюрметинден тилейбиз. О ханчлардан тилейген капирлер булан бизин сравнить этмеге ёл ёкъ. О ханчлар ташлар. О ханчлар ташлар. Оланы Аллагьны янында абуру ёкъ. Олар бир зат да тюгюл Аллагьны янында. Амма пайхаммарланы абуру бар, ва оьлгенде де бар, къыямат гюнюнде де бар. Шону билме герек. Дагъы бу гьадисден Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чомартлыгъы бир де ярлылыкъдан, ризкъыдан, гележекден къоркъмай эди деп айта. О, болмай къаламы экен, яшларым кёп болду, яйылып аламы. Валлагьи, гертиден яшавда къарасанг, муна Ибрагьим уллулар биле, кёп яшлары барлар, шоланы яшларыны яшавлары кёбюсюню яхшы, бир улан булан шону уьстюнде тургъан шо уланны яшавундан эсе. Аллагь гёрсете. Къуран аятларда айтма да айтып тура, сиз: «لا تقتلوا أولادكم خشية إملاق». Сиз яшланы оьлтюрмегиз, оланы ичирип болмасбыз деп къоркъуп деген. Сют даже къара. Сютден де къоркъуп. Сют сенден ихтиярсыз гелеген зат яда гелмейген зат. Шондан да къоркъма дей, сютюмю, дальше затны къоркъасан. Аллагьу Таала береген. Оьлтюрмегиз. Биз сизин де ризкъынгны бир, яшны ким бермей, сени ким берип тура мунчагъа гел? Сенмисен сени ризкъынгны береген? Яшланы ким де беребиз деп айта. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ризкъыгъа къоркъмагъан. Адам оьлмей къалагъан адам бармы? Ёкъ чу. Шону йимик биревню де ризкъысы гелмей къалмай деп айта. Оьлюм нечик ювукъ гелип тура буса адамгъа, ризкъысы да гелип тура шолай. Бирев де тыныву да къалмай, ризкъысы да къалмай, алмай туруп. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.